الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола жамагӀат гьабун какде рачӀи. ХӀакъикъаталда, нужер гьаниб цогидазда данде ккун гӀемер чи ругониги, нижеца къимат кьола бокьараб жоялъе статистика халабунха, статистика. Ниж Хасавюрталда ула, ниж ругеб рукъалдаса Бейбулатова машгиталде щвезегӀан. Неца машинаби рикӀкӀула нухда ругел руали какда. Дол машинаби рикӀкӀарама цохӀо дун улеб улицаялъул, дол какде рачӀулел чагӀи руго цохӀо улицаялъул ращдалгицин гьечӀел чиха. Щай нилъеда лъала гӀемерисел машинаби бихьиназ рачулел, машина рикӀкӀун гьадаб минаялда бихьинчи вукӀиги гурищха къасе? Статистика. Гьел статистикаялъ кьола бокьараб жо чиясе лъай. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда жамагӀат как гьеб букӀи исламалда жаниб кӀудияб роль бугеб жух. Нилъеца гъолдехун халатность гьабиялъ, нилъее гъоб диналъ гьедагӀан жо кьулебги гьечӀебха. Гьелъ неца цебеги дарсазда бицараб ккола, Махачкала ккола миллионный город. 100-лъа 1 процент, 1 процент Махачкалада жамагӀат какиде бахъанани, гьеб ккола 10 000 чиха, 1 процентха. Гьелъ нилъ гьадин балагьараб махалъ, нилъ жакъасеб къуялъ диналъул бицизе нечезе ккарал чи руго. Ще, асхӀабзабазда нилъ рихьун рукӀарани, гвангъарал масжидалги, гъуркь тамураб тамахаб жуги, жиги-жи цо-цо бакӀала тёплый полгицин, букьарасе лъине къезе кранал, кинабго условия, гьеб махалъги нилъер къадар машгиталде бачӀулеб гъоз абизе букӀана, гьал чи бусурбабидай, бусурбаби гурелдайилан бичӀчӀулеб гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ статистика халаб. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадинаялде вачӀарама тӀоцебе сундаде кӀвар кьураб? Исламалъул хӀукуматалъул центр жиб букӀизе бугеб дуниял гӀаламалъего кӀиго жолде аде кӀвар кьураб: масжид, ухувват, вацлъи, кӀиго жух. Гьеб кӀиябго жо обществоялда гьечӀунани, гьеб общество эхетулар. Исламалъул жал рукӀизе бейла гъура, мисалалъе бузани, движениеби, хӀаракаби, лозунгал, цитатал, гьадов гъоб. Цинги, амма хӀакъикъат гьеб бакӀала жаниб батищакаб жо. Гьел тӀоцебе бана масжид. Нуца халабе 25 нухалъ цо вацал эбел-инсухъе ракӀарулел ругунан, гьел вацазда гьоркьоб кинаб рукьи букӀулеб? Амма лъагӀалида жаниб цо нуха рачӀулел ругунани гъуре гӀидалъул как базеха. Масалан, эбел-инсухъе цо къоялъ, яги кӀиго къоте, яги цо рекӀеде ккараб махате, гьел вацазда гьоркьоб рукьи букӀизе рес бугеби? Гьел эбел-инсудаги гъол лъималаздаги гьоркьоб бухьен букӀизе рес бугеби? Гьеб тухумалда гьоркьоб гӀагарлъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго жакъа нилъер бугеб ахӀвал-хӀал. Нуца халабе букьараб фикъияб тӀехь бусаниги, доба хъван букӀула салатул хавф абун жо. Щиб кака? Гъо буго рагъул майданалда жамагӀат гьабун как бех. Гьел салатул жамагӀат, жамагӀат гьабун балеб какил роль букӀичӀвани, рагъул майданалдагицин гъоб как кин балеб абун гӀалимзабаз хъвазе букӀани? Нужер гьанив вуго гӀалимчи вуго, Аллагьас халатаб гӀумру кьеги, Расул ХӀажиха. Гъос бицана дие гъоб къиса. Дие кутакаласан кӀудияб пайда кьураб къисаги буго. Гьелъ гъол чӀахӀиял гӀалимзабасан гӀемер жо дуе щвечӀониги, ще дуцаги гъозги гъоб цӀалун букӀулелъидал. Амма цо-цо жо букӀула гъозул кӀалиса бахъулеб миллиардалъул багьаябха. Гьелъе гӀологи гӀенеккизе ккола гъол гӀисинал мутагӀилзаби чӀахӀиял гӀалимзабазухъ сагӀаталъги. Агъаб цо жо гъозасан щвезег. Гъос бицана нижее ахӀулго хӀалда, гӀалимзабазул хилаф ккун бугила Гулид цӀадуда гъоркь. Дов салатул хавф, Цинги жамагӀат гьабун балеб какха хӀинкъи бугеб маха гъоб кин балеб абун. Гьанже цинги цуяс абун буго гьадин, цуяс гьадин додин, хварщиса загъалас абун буго, гъоз абидалха Рамилияс гьадин абулев, Ибну ХӀажарица гьадин абулев буго абун, хварщиса загъалас абун буго даража тӀадегӀанабеги жиндир, гьев Ибну ХӀажар гьеб бакӀ хъвадулев маха хӀужраялъул рокъов жанив вукӀа нилъ гӀадин гулицӀа дуда гъоркь вукӀичӀин жив-жив чи жини-жинин бакӀала байинаб гурищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола шаргӀияб хӀукмуги бакӀ бихьун хисулеблъи, заман бихьун, усулал гуроха, фуругӀал, гъветӀ хисулеб киниги, их халабун, хасел халабун, рих халабун, амма гъутӀул рухтиги жуги хисуларелъидалха, гурищ вугев? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀиго жолде аде кӀвар кье цо ухуват, гьединанго цо масжид байх. Гьанже нуеца халабе. Жакъа нилъеца масжид берцинабулеб бу, чанго мили-миллионал кьула рустра, гьаб догъо лъикӀ Аллагьасул рукъ, цинги берцинаби. Ногъоб хӀакъикъияб берцинлъи гъолъие сунца кьулеб? Иманалъ, жаниб бугеб иманалъ. Мисалалъе вусан, цо чиясул кӀудияб хъала буго банх. Щиб гъосие гъоб хъалаялъ кьелеб, рос-лъадиялда гьоркьоб иманги гьечӀони, эбел-лъималазда гьоркьоб бухьенги гьечӀони, гъоб кьей жо бугевиле? ГьечӀо. Цо гьалмагъ вукӀана дир гӀурму гӀиявехьлъуда аручи. Мунал чураги жиндир лъикӀав чи вукӀана. Неца гъосда абуна, ГӀабдурахӀимин, мергӀалахъ кидайин берцинаб букӀулев абун. Нижеда ккелашха розаби, тӀугьдул, гурищха гъодинан. Гъос абуна, мергӀалахъ берцинаб букӀулев, дир вас, гӀурму вехьлъуда аручи вукӀана, гӀиял цӀурамах. Гъо машгитги бищун сурукъа машгит ккула, кӀудия машгит кӀиго чи гурин жанив гьечӀох. Ниж щвана дов Кул Шарифалдеха, Татарстаналда бугеб. ГӀемераб ахӀи-хӀурги абун баравха, чӀухӀараб машгит Кул Шариф. Машгьуравха, исторический. Бакъани какда нижер дова чан чи вукӀаравха. Лъабго татаравги, ункъо дураниса рачӀарал приезжиялгиха. Гьанже тут лъабго татаравги, ункъо приезжиялги. Гьанже довщина расхода щиб кьелеб? Исламияб дин гьечӀо жиб чӀухӀиялъ цебе ккараб жо. Исламияб дин буго жиб Аллагьасукьа хӀинкъиялъ цебе араб жо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицулебги. Нуцайила нужер машгидалги берцин гьарура заманалъ, Къуръабиги берцин гьарура заманалъ, гъоздасан пайда бусичӀо гъоб. ФагӀалайкуму дамар, гьебмаха нуж Аллагьас риххизаризе ругинавха. Риххизаризе ругинав. Бищун кӀудияб хӀужа ккула нилъее тушманас бицулевха. ЖугьутӀазул цеве вукӀарав бетӀерас абураб рагӀи ккула, бусурбаби жодода тӀад бергьулила, жал рогьалил какде рахъараб маха рузманалъул какде гӀадинах. Рогьалил какде рахъараб маха. Гьеб махалъха бергьула бусурбаби жодода тӀад. Гъоб гьабулеб гӀибадатги нилъеца цо сезонный жолъун гьабизеги бегьулар. Хасавюрталда бичула къайи букӀула сезонный. Гьанже мисалалъе босани, апрель-маялъ кинаниги зимний къайи складазе битӀула. Рийнал складала бегун букӀинавха, хасел щвезегӀанха. Нилъерги гъо гьабулеб гӀибадат букӀизе бегьуларо сезонный жо, Аллагьас нилъ ритӀун гьечӀо дуниялалъул рокъоре сезонный гӀибадат гьабизе. Цо сезоналъ машгитазе хьвадана хутӀарма хватит Аллагьилеги ам гурищха, рокъор чӀезе ритӀун гьечӀелъидалха. «Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудун», жинца ризичӀил гӀибадат цадахъ гьавун гурунинавха. Гьелъ гъав неца гъов щиб бицулеб? Гъов сордо гьитӀина махалъ, хӀакъикъаталда гъо махалъала нилъер иманалъул къуватха. КӀиго сагӀат, лъабго сагӀаталъ гуни кьизе гьечӀеб махалъ, гьеб махалъ рогьалил какде вачӀизе къварагӀула бихьинчих, бихьинчи къварагӀулах, бихьинчи. Дун нулъ цо дав кватӀана кьизеха. Цо гьалмагъ вудир, Махачкалда вукӀас хъвалев вудихъе кьижа дир вац, кьижа дир вацилан. Неца гъосухъе хъвана Абу ХӀанифа имам чанго сардабаз гьанабаз кьижичӀин гурищха? Цинги чанго санабаз кьижичӀинха. ХӀакъикъаталда макьу нижеда батана чиясда квегъизе кӀулеб жуха. Чиясда черхги бу, чиясда квегъизе кӀулеб жо, амма доб квегъун хадуб мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъулеб жо. МутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъулеб жо. Гъо биччан танани, чӀезабизеги кӀулареб жуха. Биччан танани, чӀезабизеги кӀулареб жо. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб напс квегъизеха, гъолъ нилъ квегъун гуроха, нилъеца гъоб квегъунха. Напс буго квегъанани мутӀигӀаб, пайда кӀудиябги, квегъичӀого биччан танани кутакаласан зарал кӀудиябги жух, зарал кӀудиябги жух. Нуца халабе, чанги чи вукӀула, хъалиян тезе кӀуларин, кӀуларин абун хадуб, данде рагъги бан тун хадуб, дос гӀажаиблъи абула, унго, кинда дица аб жо бухӀулеб букӀанайилан. Гьединаб жо буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда жамагӀат каказде рахъиха, жамагӀат каказде рахъи. Гьеб нилъеего цӀуни букӀигиха. Жакъа нилъеда бихьула гӀемерисеб жундузул унтабил, гьабил 100 батӀияб жо халкъалдатха. Халкъалда психический унтабиро. Кинабго гьаб жо бу диналдаса нилъ рикӀкӀалъарма. Коммунистазул заманиялъ щегъол унтаби рукӀичӀел, коммунистияв режим вукӀингун цадахъ. Нилъеда кколаха доб режим хӀакъикъаталда жакъа бугеб, нилъ ругеб хӀалалдаса квеша букӀарабин абун. Дица гъоб рикӀкӀуларо, дица рикӀкӀула гьаб жакъа нилъ ругеб хӀал квеша бугин. Щай гъоб рикӀкӀулебха? Мисалалъе буса, нуца абиза машгиталги рану, мадрасабиги рану, долас гьаб щиха квеша букӀулеб, ГӀали ХӀажавилан. Дун сунде ссылаться гьавулев? Ниж ссылаться гьавула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалде, СахӀихӀ Бухариялда жаниб буго, ахир заманиялъ цониги къарну гьечӀила, цебе букӀаралдаса нахъ бачӀулеб квеша букӀун гуро, бичӀчӀулеб гури. Нилъер цохӀо рагьи гурелъидахъа гӀун бугебха. Куллу мамнугӀин маргъуб абула, доб махалъ, къараб махалъ дин гӀадамазе букьулеблъун лъугьана доб, цо жо гьукъараб мах. Вилълъа нуца гӀадамазе гьукъе чай гьекъезех. Цо лъагӀалица гьадаб чайил пачка бахизе бу чанали, чанго азар-азар долларил бахизе бу чайил пачка. Яги цо кампит куне гьукъе, цо хасаб тайпаялъул. Гьеб балагь бихъараб багьа бахизе бугъолъул, куллу мамнугӀин маргъуб. Доб махалъ гӀадамазул гьукъиялъ гӀишкъу букӀана гъоле, рукьи букӀана гъоле. Жакъо биччан тараб маха уже нилъ лъугьана, дол цо армиялда дембелал рукӀула, доб белахайлан рачелги долдолун гурищ, хадигамун инаха гӀебеде битӀун чехьги. Гъодин лъугьана нилъ кина ричча-рихъан тараллъунха. Ричча-рихъан тараллъун. Букьараб жоялъулъ букӀула нигӀматги, букьараб жоялъулъ букӀула цинкӀиха никъмат, балагьгиха. Пайда бусизе лъай буго жолдасан. Гьел жакъа къуялъ нилъее Аллагьас дин кьун буго, диналсан пайда бусизе ккеларищ? Пайда бусулев гьечӀунани, пайда бусулев гьечӀунани, щиб пайда бугеб гъоласан? Сунцерахъа неца цо имамасда абунаха, нилъер районалда вуго имам вуго гъох. Цо школалда цинги как баялъул хӀакъалъулъ абидал гъос абуна, жинца рузман къоялъ абунила, ле, жамагӀат, цохӀо живго унги тӀубаларелъидалха цадахъ нуж лъималазул умумул нужлъидал, нуж рузманалъ хадур гӀодучӀаха цадахъ рекъон нилъеца иш решать гьабизейилан, цониги чи вачӀичӀила жинда аскӀов жодор лъималазул какил миллат гьабунха. Какил миллат гьабунха. Гьеб жо бейилищха, вацал? Бегьуларелъидалха, какил миллат гьабун цониги чи вачӀичӀилан. Гьелъ гъолде иш улеб махалъ нилъее гъоб диналъ щиб кьелебха? ГьабсагӀат нилъее гӀемерисезе ургъел буго лъималазул дипломалъулха. ЦевегӀанго дун 90-е года Махачкалада вугеб ман цо нижехъа чи вукӀана гъува, яс цӀализе лъулев. Досие гӀелъе жо битӀизе кколел, гъосие щиб лугабизе кколел, досие дов гьабизе кколел, дун гьанже мутагӀиллъун вуго чи гъува. Ва хӀинканай гьав чиясе кумеги ургъел бихьуларищинаб лъие щиб кьел, лъаларго гъой жан юрчӀизайизех. Гьанже дудахъ. Гьанже нуца халабе жакъа къоялъ нилъер гьеб гьиммат кӀвар бугищ мадрасаялихъ? Жакъа мадрасабаз гӀарацги бусанани, жакъа мадрасабаз дагӀаги дуниялалъул жоги гьабунани, чан чияс вас лъезе вуго цӀализеха? Чан чияс лъезе вугевха? ГьабсагӀат гьадинан чӀобого кинабго условия бугониги, жакъагицин дир рукъов гьечӀеб условия буго мадрасабахъ жаниб. ГьабсагӀатги дие гьечӀеб условия мадрасала жаниб, гӀурумаялъ дида цӀалулеб маха бихьизеги бихьичӀебха. ГӀурумаялъ бихьи, четырёхразовое питаниялда гӀунтӀун, дун цо мадрасаялде щвараб дия дун Дубаялда вугевилан кканах. Тута, Дубаялда вугевинавха. Гьебщина условияги бугеб махалъ, кинабго миллатги абулеб бугеб махалъ, гьеб махалъги гьаризе кколев лъимали тӀейиланха. Гьанже нуца халабеха нилъее гъодинаб гуро, нилъеца къимат кьоларе диналъ щиб кьелебха? Щиб кьелебха? Гьел чияв вукӀизе ккола принципиальный чиха. Чи вукӀизе ккола хӀакъикъат жиб жоялъе жини-жини къимат кьезе лъалев чиха. Нуца халабе цере ругел нолал чиясе щиб кьела, хадуб цуйлабги лъун, цебе цуйлабги лъун, хадуб букӀараб нолаллъиха дин бищун ахиралдаги ккезабун гъол цере ругел нолал жо кьезе бугеби? Кьоларелъидалха, гьелъ нилъер умумуз дин лъулеб букӀана тӀоцебе. Нуца халабе мискинаб язихъаб заманиялъ нилъер умумузул тӀухьдул вуго Идрис ХӀажида лъала, тӀад бищун хирияб кожа ккурав ругури Идрис ХӀажи. ГӀемерисел гъол гӀалимзаби рукӀана мискинал фукъаралх, жодорго тӀаждада рукъи базе рукъи гьечӀел чагӀаз тӀехь буго кожаги тӀад ккун гьабураб, тӀад печатги кьамун узорги бахъараб. Гьелъие къварагӀула гӀелмуялдехун гьимматги рукьиги бичӀчӀулеб гури, домаха кагъатги учузго букӀичӀеб, доб изан хиревги букӀараб доб кагъат. Гьелъ гъоз гъолъие къиммат кьуна, «Икъра» абулеб аяталъе Аллагьас гъозие лъайги гӀелмуги кьуна, жакъа нилъ гьелде щун гьечӀелха. ГьабсагӀат Дагъистаналъ бусе, Северный Кавказ бусе, гьадал нилъер умумузухъ букӀараб гӀелмуялъул жакъа дица тула 95 процент нилъехъ гьечӀо. 5 процентха. Нуца халабе, нилъер умумуз хъварал чанго томал руго гӀарабаз, мантӀикъ бусе, магӀан бусе, балагъа бусе, камураб жо гьечӀо. Жакъа къуялъ нилъер гьедина чан хъварал гӀарабалъул тӀухьдулги цеве-цеве дицаги гьавун гьечӀелъидал. ГьечӀелъидал. ЦохӀо нилъер заман пантабазул заманха, цӀаразул заман бугоха. Гьадина цо жо хъварамаха цо цӀарги щвана, доктор аму лъугӀан ремадо гьадигам хьвазе хьвадана. Гурищха? ХӀакъикъаталда дол умумузул архивалъухъ балайха, дозул архивалъухъ балай. Нечезе ккара хӀал буго нилъер бугури? Нечезе ккара хӀал буго нилъерха. Гьелъ бищунго лъикӀаб жо буго нилъеда жиб-жиб жоялъе къиммат кьезелъа. Гьелъ дол умумузда цере нилъ ккола бакъалда цере цӀваби гӀадинасел чи рихьизе бакӀго гьечӀелха. Гьеб лъала гӀакълуги, лъайги, бичӀчӀиги Аллагь чиясе кьураб заманаялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ гъол лъимал гьитӀинаб къоялдаса нахъе ругьунги гьаризе ккола жамагӀаталде хьвадун, жамагӀаталде хьвадун, жамагӀаталде хьвадун. Цинги ниж рукӀана хӀакъикъаталда, дов цо жеребьёвка абун жо букӀула цо мажлисал гьарураб мех. Дун вуго гъол лъимал, гьитӀинаб къоялдаса нахъе 10 школалда цӀалулев возрасталъул муцӀула жан цо-цо нухал лъималаз гьабизе ккола жеребьёвка. Гьал херал чӀехӀеразе жеребьёвка щвезе, бокьухъе пенсияги бугеб, бокьухъе тукабиги ругеб. Гьаб молодёжалъ гьаризе ккола жеребьёвка, дуда, муцӀула жан цо-кӀиго нухалъ гьавила гъозе жеребьёвка, ушкулалда бугеб гъалъул, рузман сурдуялъ битӀулеб салаталъеги гьабила гъозе жеребьёвка, муцӀула жан цо-кӀиго нухалъ гьаб машгид кьабун цӀезабе гӀисинал лъималазухъ. ГӀисина гьеб буго нилъер букӀинисебха, букӀинисеб. Дов цо къисаялда буго, машгитала цеве вукӀун вуго жасус гӀодукӀун дуван винчӀого, агентха цогидаб хӀукуматалъ. Хадуб къазиясухъе вачарама кквезе ккун гъос самунго гъос ягъарив машгитала цеве гӀодукӀун щен кидаго вукӀарав дуван вун балагьичӀо дуда жо лъазе. Гъос саму жугъ вачӀуланиша жинда лъаланин, нужер хералгуни машгитале хьвадулел гьечӀунани, нужедехун рагъ гьабизе кколарлъи дол херал хварама холерищха нилъ? Амма маладуял ругунани жинда лъали нужедехун рагъ гьабизе кколелъих. Маладуял ругунех. Жакъа къоялъ бищун кӀудияб кӀвар кьезе кколеб жо гьаб гӀумачӀул гӀелал ятиха хӀакъикъатала домаха коммунистал заман цо бацӀ букӀун батани, жакъа къоялъ гьазда сорок 50 бацӀ буго. Лъида ккелан ЛГБТ-ин жо бахъилин. Лъида ккелан пула-пулана жал бахъилин. Лъида ккелан нусго батӀе мультиказ бетӀер сверизабилин. Лъида ккелан нусго батӀа-батӀияб жо гьабилин. Интернетилан жо букӀилин, кинабго махӀцарищин жо жаниб бугеб. Домаха глухонемояз ха цо ричун гурони, цо къваралечӀи суратцин бихьулароан. Жакъа жуючасул телефонал жан кинабго бугури, лъикӀабги бугуба, чорокабги бугуба, кинабги бугуба. Нилъеца гъол воспитывать гьаричӀони, тарбия кьечӀунани, гъол къасеруйзан хунатиларищ нилъед? Ратулелъидал, жакъа къоялъ бищун кӀудияб кӀвар кьезе ккараб жо гьаб гӀумачӀул гӀелал гӀадибухъ. Эбел-инсуеги гьечӀо гъозул ургъел щибгоцинха. Щибгоцинха. Я школаялъул гур ургъел, я мадрасаялъул гур ургъел, дида гьеб уверен абизе кӀула. 10 суна дарс кьураб мадрасала дихъе лъимал цӀехун вачӀарав кӀиго чи рукӀана, цо чӀужугӀадан эбел, цо эмен. ТӀокӀалъ гьел умумузеги ургъел гьечӀо гьел лъималазул, дегӀен-дегӀен чӀаниги, букьухъе герерганиги ургъел гьечӀо, главный жо гъозе бахӀарав гьавулеб мах гӀарац бугеласа нахъе. Банкетный зал кквезе цо цӀарги бугеласа нахъе. Щиб кьелеб банкетный залалъги гӀарцуцаги, цинги кинани квеша тӀабигӀаталъ гъов цӀурама кьеж вугевила. Анашистги гъосул вахъараб маха, наркоманги гъосул вахъараб маха, пуланавги гъосул, пуланавги гъосул вахъараб буцӀцӀуца щиб кьелеб? Бищун кӀудияб бечелъи буго чиясе дин, динияб бичӀчӀи, Аллагьасе вахъугеги, я тухумалда, я русу-жамагӀаталда диналъулъ бичӀчӀи гьечӀев чи вахъугеги. Гьелъ аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи гьабизе букӀараб маха, гъосие диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. Нилъер понятие вообще батӀаяб буго. Цо диналъулъ бичӀчӀи буго чи, дин лъазабулев чиха цо вообщего вакъуца хулев гӀадинан, гьав чияв цинги вообщего гӀурцӀун талихӀ букӀулев гӀадинан, нуеца халабе, битӀараб буго, гӀелму махсараде ккурав чи нилъеца абуларо, амма гӀелмуялъул адабги хӀурматги гьабурав чи цониги вакъаравги ватулар. Нуеца халабе, цониги дибир нужеда анашаги бухӀун михӀбарала жани кайфават гьавулев ватулар ватулев, яги мекъи-мекъи сураби цӀалулев. Яги цониги дибир нужеда мехтаравги ватулар. Цониги дибир мехтаравги ватулар. Гьеб гӀелари жакъасеб къуялъ тӀукӀа жо гьечӀониги диналъ чиясе кьулеб жо. Гьелъ лъикӀал чагӀазул рагӀи бу, масжидал, мадрасабаз тӀалибунал цӀунан абухъ, назмал жан вугев жугъал, масжидазги мадрасабазги тӀалибунал цӀунана. Гьеб мадрасалда жанив цо кӀиго лъагӀел барав чигицин, хадубехун бизнес гьаланиги, бизнесги букӀула гъосул цо дагьаб магӀна бугеб, цогидабги букӀула гъозул изагӀан бичӀчӀи бугеб, букӀула гъозул цо дагьаги Аллагьасукьа хӀинкъи щунгелъул чиясех. Гьелъ нуеца кӀванан нужер наслаби гъолде ругьунаре. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хасго жамагӀат какалде. Цадахъ рачи умумуз бевлилъида гъоларчизе. ГьабсагӀат мисалалъун дедушка вуго. Бищунго жакъасеб къуялъ, бищунго жакъасеб къуялъ дида бичӀчӀулареб жо буго кӀиго жо. Цо ккола гӀулухъанчи, хъизан гьабиялъул возрасталда вуго, чӀехӀезухъ гӀенеккуларев, гьевги дида вичӀчӀулар. Зодусан вуржан хъилев вуго бетӀерла сквознякги ккун, гьевги дида вичӀчӀулар. Анив тункун, дова тункун, ва тункун, цо пунцӀара шар букӀуларищ биччарама, анив кьабун, дуба кьабун, гъуба кьабун, ахирал гӀодор речӀчӀун вачӀулев. Гьевги дида вичӀчӀулар. Цоги дида вичӀчӀуларо херав чи хвезе заман щварав, хвезе заман, гьебмахалъги гьадинаб хъантӀелев вуго дуниялалда хадуб. Гьевги дида вичӀчӀулар. Мисалалъе босани, гъов чи вугунани, цо лъималги хун, лъималазул лъимал аде ккарав, гьевги вичӀчӀула. Гурищха? Цо захӀмалъи къварилъи бихьун, цо квечӀузе, гьевги вичӀчӀула. Бокьухъе ресалда лъималги ругев, жиндир жоялда гӀадан чиги ккечӀев. Ягъари, гьев херав чиясе рекъараб гьечӀищ, жакъаде вачӀина Израил малаик, метерде вачӀина вугема, халагӀатал чӀумалги русун какахӀанщинахъе, «ХӀайя гӀала салат» абурама какде вачӀи лъикӀичӀищ гьесие? Нагагьлъун хулев вугониги, машгитала жан рухӀ бусанайин абизе гьечӀищ лъикӀаб? Бугелъидалха, нужер кимакӀилин херлъарма гъури хванил абизищ? Яги машгитала хванил абизищ? Гъури хванин абурмаха чанги гьесалавай белгӀудадие, тӀукӀалъ бакӀищ кавмкъара хур гургуха, пенсияги букӀан гьесул, рес гьалдаругел лъималги рукӀан гьесул, анив щибав лукӀарин абилари? Абиял гӀайибги бугиле? ГьечӀелъидалха, жиб-жиб жоялъе жинди-жинди сезон букӀула. Херлъарамаха лъикӀаб буго, Аллагьас халата гӀурмуе кьурама, чӀацу дица гьаб Аллагьасул нухале сверизаби. Гьелъие дие бищунго гӀакълу буго цӀудурав чи ватана, Хасавюрталда вукӀана цо данухъа МухӀаммад Расулин чи. Устар туканищ дова цо кассирлъунги вукӀун дов чанго суналъха. Дова. Дос амуна 60 сун бараб махалъила, дир вас. Жинца танила кинабго хӀалтӀи. Жинца амули жиндаго: «МухӀаммад Расул, гьанже мун ахиратале хӀадуризе ккол. Мун бицун мун жав чияс цониги дарсги толаран вечерний дарсалъ». Ав Муслими гъуваха каласла гьоркьов вукӀана. Цониги гъов дарсги толаран вас. Радал бакъанида вирдал гарун гӀадин чӀезеги чӀунха. Цониги дарсги толарун гьагъав чиясха. Гьагъал гьагъадин вукӀана гьагъав чиха. Хвезеги кин хварав мунагьал чуратха. Цо къоялъ дарсида вачӀичӀеб махалъ, цо къоялъ дарсида вачӀичӀеб махалъ, кинго хвел аде бачӀун жудав лъазе. ГӀали асхӀабасда, разияллагьу гӀанхуясда, ризкъи киса букӀулел, гъос аму хвел киса букӀулеб, рекӀеде чӀеба алса хвел бачӀулев гӀадин бачӀунел ризкъи гаде Аллагьас. Гьанже цо къоялъ дарсида вачӀичӀеб махалъ вихханну къоялъ, Абу Муслимица ахӀун васухъе: «МухӀаммад Расул, мун дарсида щеха вачӀевилан?» Живин цо кафел кколев вукӀани азбаралъул цо лъикӀ гьечӀо лъул метер вачӀинав мугас. Щив вачӀив чилъал дун лъикӀ унтизе гунту Москвалде курс лечениялъ аразавун мугох. Дун дуе араб заман. Ас махсара гъосда веринха цӀа цӀудур вукӀай МухӀаммад Расул, жинда Израил малаик вихьана жураб авалда сорулевинав. Израил малаик вихьани. Нахъасеб къоялъ радалисал хвезе белищ МухӀаммад Расул, щибго вукӀичӀев чиха. Гьелъхъав Израил малаик нилъеда лъаларо кида вачӀиневиланха. Кида вачӀиневиланха. Амма дов талихӀ буго чи вукӀуна. МутагӀиллъиги щвана досие, Аллагьасул нухалда лъугьиги щвана досие, цинги жиб-жиб жамагӀат какде хьвадун, дов цо жамагӀат тезе туларо мунал чурайца, цинги гьелеб куцалъ вукӀана, дие мисалалъе гьев чи вуго. Гьевила хӀакъикъаталда нилъ, цин лъеца нух кквезе ккула гӀадамал. Дура цере ккараккала кучӀухъабиги, дура цере ккараккала чи гур ругелха. Цинги нилъедаги лъаларо букьараб маха бачӀизе бевла атӀех. Букьараб маха бачӀизе бевла атӀе Аллагьасул къадар. Гьелъ цо дагьаб цӀакъ бахъизе ккула каказде хьвадиялъулъ, каказде хьвадиялъулха. ЦӀа дагь буго каказде хьвадиялъулищ. Мисалалъе бусан, Турциялда ккана землетрясение. Гурищха? Землетрясение ккарама дова вукӀаро, цо нилъерас бахъун бачӀараб сурат буго, гьада землетрясение ккараб бакӀалда бугеб кӀудияб машгиталда рогьалил какда щуго гурони чи гьечӀо. Я вас балагьал аде рещтӀараб махаги Аллагьасде руссулел гӀадамал рукӀиз бейли, гьеб кинабго ккула къасаваталъул ишха. Къасаваталъул иш. Кин къасават вугеб? Хвел бихьаниги асар лъугьунгутӀи, вагӀза гьабуниги асар лъугьунгутӀи, щиб бугониги асар лъугьунгутӀи, гъов чи ккула вихьизе загьирияб чӀаголъи бугониги, духовный рахъалъ хварав чи вуго. Хварав чи вуго. Гъов жо чиясда уже гъов унти лъугьанани, рухӀ бахъулъ гъов чи мекъса ккелде цӀикӀкӀун шансал руго витӀун ккелдасаги. ВитӀун ккелдасаги. Ал-Имаму Гъазалияс хъодулев ИхӀялда гъодинав хӀал нужеда тӀад бугеб махалъ, нуца гӀудиле хвел гьабунагӀаги магӀа бадиса магӀу бачӀизабейилан, гӀудиле хвел гьабунагӀаги, гъоб унти чияс биччазе бегьулар. Эбги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гье, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, васият гьабулеб буго, васият гьабулеб буго, цинги абулебги буго, вирдазул бищун лъикӀаб бугила жамагӀаталде хьвадихъ. Бищун лъикӀаб букӀинарищ? ГьабсагӀат абунани, цо пуланав вали шайихасила къасд гьабуна гӀула, пуланав чиясул мина бухӀизел абунани, кинавниги муридас бицизулей гьадав рагӀул устарас мина бухӀизе къасд гьабун букӀарав чинав. Гьу, дов вукӀизе вуго уже тӀаса хӀуншалги цӀан, уже лахӀулги цӀезавун, гӀадамазул кьуй къаларев чих. ВукӀизечӀи? Вугох. Цо вали шайихас абун. Вали шайихасул рагӀиш кӀудев вуго, аварагасул рагӀиш кӀудев бугев. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул рагӀи кӀудияб букӀинарищ? Аварагас щибилан вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахӀихӀаб хӀадисалда жаниб ва Муслим, Бухарияс бицулеб, жинца къасд гьабунил, лакъад гьаммамту, жиндир бакӀала как базе чиги тун, жинца цӀулги бакӀарун какде рачӀичӀел гӀадамазул минабазда цӀаги лъун гъолги жанир рухӀизе. Гурищха? Гъолги жанир рухӀизеха. Гьагъа бакӀала щибха бичӀчӀула? Гьагъа бакӀала жан нилъеда бичӀчӀула, нилъеца хӀакъикъаталда бичча-бихъен тей гьаби. Гурищха? Кинаб хӀинкъи бугеб нилъеца бичча-бихъан тей гьабулеб жоялда жаниб, кинаб хӀинкъи бугеб бичӀчӀула нилъеда. Кинаб хӀинкъи бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гье, Сайфулла Къадияс хъвалеб ккола, цинги Канзул МагӀарифал жаниб: «ФаракагӀату минал фарз бил жамагӀати агӀзаму гӀиндаллагьи мин ихӀяи лаяли ва сиями нагьар». Фаризаяб цо ракагӀат жамагӀат гьабун балеб, гьеб бугила Аллагьасда аскӀоб кӀудияб сордо чӀаго гьабиялдасаги, къад къуялъ кӀал кквеялдасаги гъов лъияб бугинав. МухӀиддин ибну ГӀарабиясда, ГӀабдулгьади Харсаму Шамалъул гӀалимчи вуго, гъос дарсида бицараб буго гъоб. МухӀиддин ибну ГӀарабиясда Тунисалда ратуна цо гӀадамал сордуйна Аллагь рехсулел, хадур цинги рогьалил как базе заман щварма кьизе кӀинж бакъ баккарма какги бан, гъос абун буго гьазул сордуйна бачара зикруялдаса, жиндир рогьалил как лъикӀин гьужда жамагӀаталда барабилан. Гурищха? ЖамагӀаталда бараб. Гьелъ бугулидаса хадув чи жив бусаде вахизе ккола радал аде вахъуларелъи лъалеб бугунани. Бугулидаса хадув рогьалил как гӀужда гъосда балеблъи лъалеб гьечӀунани, гьев чиясе малейший жо хӀарамаб бу жинца заман дубани буссизабиз. Анжакъа нилъер щиву телефонал жаниб кӀудурани, гьанир рукӀула радал рогьалил какде рахъуларел чих. Радал дида вахъуларелъи лъалеб бугунани, дун къасе бугуликадаса хадув кьизе ккола. Кьизе ккола, бусаде вахизе ккола. ШаргӀалъ дие хӀарам гьабула, дун вукӀизе щибабизе, дувани заман хвезабулеллъун дун шаргӀалъ виччалар. Гьеб жо лъазе ккеларищ нилъедахъ? Гьелъ гьаб дин бу лъан гьабизе кколеб жо. ЛъачӀого гьабураб динас щиб кьелеб? Гьеб нилъедаха рекъолароха, дин буго лъан гьабизе кколеб жо. Ва гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола. Ал-Имаму Раббаниясги гьебго жо хъвадулев вуго. Салафу-салихӀуназ абуланила, цониги чиясухъа жамагӀат гьабун как борчӀичӀила, жиндихъа ккараб мунагьалдалъун гуронинавха. Гьанже ракъу заманха, асхӀазал заман бечедал заман букӀичӀо. Жакъа нилъер гьаниб гӀадин КамАЗаз ханжу баччулеб заманги букӀичӀо. ГӀемерисел дозул къут квен букӀана чамасдак. Бакъани какде, жамагӀаталде кватӀунин абун ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун»ги абун, жиндир кинабго аб ахго кьулеб буго байтулмалалъ. Кинабго цо какде вачӀичӀогойиланха. Кинабго кьулеб байтулмалалъ, кинабго кьулеб. Гъоз гъолъие кьулеб букӀараб кӀваралъухъ, валлагь. Гьел кутакаласан кӀудияб кӀвар кьезе кколеб жо бу, нилъеца щиб жо бугеб? Цинги жамагӀат гьабулеб какида тӀадехъ, гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Имам АхӀмад, нуеца халабе. Имам АхӀмад жив гьитӀинав чи руали какдеги вачун эбел йилълъулей йикӀарайго, къватӀичӀулей йикӀарайго эбел гъос как бан лъугӀизанха. Эбелха. Жакъа нилъер эбел ула васги вачун чанги спортзалалъ, гъо заниматься гьавун лъугӀизавун къватӀиги ула, дун щвана цо бакӀале. Дуейгуан эбел къватӀие хетун. Ай, щиб абулел амру, айгила гъо заниматься гьавун лъугӀизагӀан гъуя къватӀичӀара хадув вачизех. Янщута. Нилъеца гьаб спорталде гӀаде гӀадинан кӀвар кьулани, диналде гӀаде, дида ккола нилъер кажитар вализаби рукӀулан шайихзабих. Аллагьас нилъее кинав чи къуни гавизе вукӀана. Гурищха, асхӀабзаби мегӀер бекарал, гӀин бекарал рукӀичӀо. Амма румазул, персазул ханзаби Аллагьас дозда цере гӀодоре гъунезаруна, дов цо квач ккараб махалъ тӀегь гӀодобе гъулев киниги гъотӀудас гьаниб гӀодоре гъунезаруна гъолъ. Жи Аллагьас кьураб илагьияб къуват сундулъго бащалъулар. Мускулазул къуват буго ограничение жоха, мускулазул, амма Аллагьасдасан бусулеб къуват буго неограничение жо. Бусурбабаз къуват материалдасан бусизе лъугьарамаха, мускуласан бусизе лъугьарама къванагъулха. Амма гъоз къуват Аллагьасдасан бусарама Аллагьас гъо беризеги гьаруна. Нуеца халабе, чанги чӀахӀи-чӀехӀал гъазаватазул рагъазда кӀинусиялда хадув азар чи тушманас вугеб асхӀабзабазул 3000, 4000 гуни чи гьечӀеван. Гьеб аскаралъ къун абуна чанги гъовщинаб къукъах. Сунца Аллагьас кьураб къувата. Хайбаралъул муцӀа ГӀали асхӀаба жинцаго бахъарабу. Хадуб асхӀабзабаз бицулеб буго, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, 40 чияс жодоца хӀалбихьанила гъов тӀаде бурхи жододо кӀвечӀила 40 чияс лъица. Цинги ха кин гъосие гъо къуват щвара Аллагьас кьун. Гурищха? Аллагьас кьураб жоялъулъ батӀаяб къуват букӀулаха. Гьелъ нилъ ругьунлъизе ккола Аллагьасдасан къуват бусизех. Амма нилъер понятие бугони, деньги всё решают иламха. Деньги всё решают кколаха, деньгиялъул къуват буго. Гурищха? Гурищха? Цинги деньги всё решают иламха. Нецани абула, деньги все проблемы создают иламха. Деньгиха. Щай чанги гъол имамзабаз аскӀорелъидал рачӀунел, гӀемерисел гъо разборкабиги цогидаб жуги, гӀемерисел кинабго проблема букӀула гӀарац букӀиялъги, сагълъи букӀиялъги, цуллъиялъги. Цуллъиялъги. ДугӀаду Гъафур МухӀаммад цӀехана рахӀимагьуллагьасда Унсукули мадраса равулев къоялъ нижги рукӀана гъура гӀадатасан. Дос абуна гьел гӀадатал ругила бугулъиялъ гьабулеб жуха. Доб бихьин хӀамайла нахъа рокъоб кӀалцӀуда хьихьарама цул лъугьула дов гъалдиги равун биччарама кӀиябго гӀенги бурхун, нахъаса рачӀги бурхун, гьуралги риччало кьурулъадив кӀанцӀунги улинавха. А кинабго жо буго рес букӀиялъ бугеб жуха. Гьелъ цинги ха буго жакъа къоялъ нилъецаги гъов гьабулевги. Лъица нилъ гьукъун ругел аварагасда нахърилълъун, нилъеца яс-русасе кьезе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда нахърилълъунха. Бищунго жиндие хирияй, жиндасан кесек абураб ФатӀимат, разияллагьу гӀангьа, гъос кьунищ банкетный залги ккун, яги цо кӀудияб мероприятиеги гьабун, жив бусурбабазул хӀукуматалъул бетӀер вукӀиги халабун, кинашинавги гьабун, кин кьураб гъос ГӀали асхӀабасе, разияллагьу гӀангьу, щиб букӀараб магьариялъе лъураб, щиб гъозул рукъу букӀараб жуги? Гьанже гьеб букӀунинаб гъозие лъимал инвалидалищ гьарурал, яги лъимал хацин гӀакълу гьечӀелищ гьарурал, гӀаксалда ХӀасанги ХӀусейнги гьавунаха, гурищ вуго, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги Гьеб мехалъ нилъ рукӀула динги бичӀчӀарал, динги лъалел гӀадамал. Гьеб буго нилъеца жакъасеб къоялъ тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. ХӀажжажица рогьалил какде вахъарав чи чӀвалароанил. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, лъалеб букӀиялъ, радал жамагӀаталде рогьалил какде вахъарав чи Аллагьасул зимматалда, цӀуниялда гъоркь вукӀулин абун, цо щинаб гъосие зарал гьабун, Аллагь жиндиего гӀакъуба гьабизе гулин хӀинкъун. Гьебги цо кӀудияб жо гьечӀи. Гьелъ нилъее кьурал цӀунаби руго. Загьирияв тушман вукӀа, жаниса тушман вукӀа, нилъеца гъол хӀалтӀизеги гьаричӀо, жакъа нилъеда тӀаде балагьал рачӀиялъул гӀайиб нилъеда вугони лъида букӀинехъ, нилъеда вугурунихъ. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца исламияб диналда тӀаде кӀвар кьезе. Гьеб дин нилъеца кквезеги бегьуларо, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, динила цинги ха жиб кквезе кколила, жиб-жиб къуйл кколеб кванил мисалалда. Гъоб дин кквезе бегьуларила дару хӀисабала, цо бетӀер унтараб махалъ, цинги ха гьекъолеб дару киниг унтичӀеб махалъ гьекъолареб. Балагь бачӀараб махалъ, машгиталеги вачӀана, балагьал араб махалъ, машгиталаса тӀагӀан, гьедин жо бегьилищха? Ниж рукӀана цо русулъ, гьанже ккана хабар. Ниж руго гӀемерисел чи машгитале рачӀунеб балагьал тӀаде рещтӀараб мах яги бизнес бигъараб мах. Мисалалъе бусан, гьав СагӀидилги даран-базар квеш батулин. БитӀарабили хали хӀажияв квасул къиматги хун бугили, закатав вител букӀун. Квасул къиматги хун бугили. Хущ авг вачӀун, я Аллагь, багьа бахизабел гьардезе жан. Гурищха? Аллагьас абулеб лагълъи бацӀцӀадго букӀизе ккола, щибго жо гьечӀогоха. Аллагь, лиллагьи ад-дину ал-халису, Аллагьасе бугила бацӀцӀадаб дин, гурищха? Жуба-гъубара жала жал гьарулар. ГӀарцуда печать букӀизе ккола, гӀарцуда цифра, номерги букӀизе ккола. Гъоб номер гьечӀони, кагӀан гъоб гӀарац цӀияб бугони, гъолъул къимат букӀулар. Гъоб нилъеца абулеб гӀибадатги Аллагьасе гӀоло гьечӀунани, гъоб кинха букӀин? БичӀчӀулеб гури. Ниж щвана цо нуха цо машгиталеха, цо русулъ. ГӀурумалъ вачӀуларев чи вачӀун ван, вахӀ, дида ккан гьав гӀай кинде хани вакканайилан. Идибгун цо бащдас гьалтасан цо хӀаким вачӀана гъой жанив, гъов вачӀун вачӀулев вукӀунухъ. Гьанже гъов чияс гъой машгитале вачӀа щиб гъакъали кьеж вугевила. Гьавулев жо Аллагьас гӀологи вукӀизе ккола, вацалха. Кинабго Аллагьас гьабула гьаб дуниялалъул рокъов тасарруф. Нуца халабе дубав Бразилиялда бугеб кофе бачӀула нилъехъ гьаниб бусунха. Гьада Бразилиялда гьада кофедул банка цӀунулел чагӀазда бихьизе букӀарани кӀал, гьадаласан кунев вугев цо магӀарулас, цо даргияс, цо чачанас, цо лъарагӀас, кинабго, ила, дозиеги дов хадуб гӀадатияб жо лъугьине рунлъунха. Нилъер бакъ-муцӀ гӀадин, гьадин хьвадулев вугев, цо къоялъ затмение солнца абуни кинабго балайзе лъугьулев кӀудияб жо ккар гӀадинах. Яги цо къоялъ гӀаксалъ сверани кинабго. Гьадин сверулев махалъ ругьунлъунха. Гуриха. Кванана, кванана, кванана ана ругьунлъун. Амма инсан живго ккола хӀакъикъаталда тӀувараб завод вуго инсанха, заводха, кколеб, консерва, кинабго гьабулеб, дова заводал букӀулеб киниги жаниб бугеб, доха жаниб бугеб, бурчӀунищ гьаб жаниб бугеб, дов гӀавил батӀаяхъа, сок батӀаяхъа, кинабго инсан ккола заводха. Цо заводалде жанив щван гьаниб берал чӀинхъула осуле, откуда аппаратура, германский или французский или американский, гьадин балагьула, амма жиндирго аппаратура осда бихьулар, гурищха? Жиндирго осда бихьулар, ще беццав вукӀун. Чанги чи берал вуго, амма канлъи гьечӀо. Берда цебего жуги бихьулар гъосдахъ. Гьелъ Къуръаналда жанив хъвавухъе Аллагьас, аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Тарагьум янзуруна илайка ва гьум ла юбсирун», дуда рихьулел, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол духъ балагьулел, амма гъоза мун вихьуларев. Амма нилъ нилъехъ буго, нилъедаго рихьуларел чихъ. Нилъедаго рихьуларич. Амма букьараб цо орган къачӀазе ккани, тухтарасул хъараматӀаса вали валахъос гьатӀан къварагӀула, узиялъул гьаб къварагӀула, гьаб къварагӀула, гьаб къварагӀула, ахирал отчет бачӀарма къвазав лъевераз гъущтӀи бахъуматула. Гьеб магъалъала гъосда жив щивилан. ГӀарац кьезе ккарма, гурищха? ГӀарац кьезе ккарма. ГӀарац кьезе гӀанго лъаз ккеларищ гъосдахъ? ГӀарац кьезе ккан загӀанго лъаз ккеларищ гъосда жив щивилан? Гьелъ Аллагьас кутакаласан лъихьихьун инсан. Бусурбанав вукӀа, капурав вукӀа, Аллагьасул рахӀматги бу кинасдаго тӀад. Гъо капурчиги бусурбанасе рахӀматлъун гьавунуще, жинца гъо битӀара нухалдеги тӀувитӀун Аллагь разилъи тӀалаб гьабизех, битӀара нухалдеги тӀувитӀунх. ХӀакъикъаталда, цинги цо чи исламалде ахӀи, цинги дунъя батанщинаб гъазаваталдасаги цӀикӀкӀаралъунги рикӀкӀулах. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъее кьула нигӀматасан пайда бусизе, машгит букӀа, мадраса букӀа, цоги-цогидаб жо букӀа, гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацал. Амма нуца кӀванагӀан гьаб гӀун бачӀулеб гӀелалда тӀаде кӀвар кье. Гьаб гӀел нилъеца биччан танани, нилъеда хадуб чӀезабизе общество кӀоларо. КӀоларо. нилъе жакъа шансал руго гьел чӀезаризеха. Амма цо 10 соналдаса нилъехъа кинав контрол ине буго, контрол ине буго, уже гьеле инебги буго гьаб обществохъ. Гьеле инего нилъеги гъолъу ургъелги гьечӀо. Нилъеги гъолъу ургъел гьечӀо. ГьабсагӀат мисалалъе бусани частный, рекъараб средний багьаги абун, школаби рукӀа, яслияби рукӀа, берцинаб куца тарбия кьули гӀуцӀизе нилъ гьукъараб жо щибго гьечӀо. Жакъа нилъе гъолъу ургъел гьечӀо. Гъол лъимала сосискабищ ккула, щиб квен гъоз ккула, щибаб гьелъулги миллат гьечӀо, гьелъулги цӀех-рехаби гьечӀо, цин как балищ, баларищ, гьелъулги кӀвар гьечӀо. Главный жо буго гъосул ЕГЭ кьулеб маха щуйлал вукӀи цӀализе ине вукӀизе без экзамена. Гурищха? Нилъе диналъ ургъел гьечӀеблъидалха. Нилъ гьагъа диналъ ургъел бугев чи нилъ гур ругелха. Цо гӀадатияб дин муха хӀежалъ рачӀан, гӀумралъ рачӀан, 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 рачӀанха. Руха, рачӀанха. Гьелда гьаде кӀвар кьез ккеларищ? Мисалалъе бусани, цо чиясухъе гӀелму кьун букӀула, цо чиясухъе буцӀцӀи кьун букӀула, цо чиясухъе хӀакимлъи кьун букӀула, гьелъ гьаб общество ункъо жоялъ эхетараб жо, хӀакимасул гӀадлуялъги, гӀалимасул гӀелмуялъги, бечедал чагӀазул буцӀцӀуцаги, фукъарал, мискинал гӀадамазул дугӀаялъги. БичӀчӀанищ дуда? Гьеб ункъабго жо букӀизе ккола, взаимосвязанный жо буго гьебха, взаимосвязанный жо. Чанги бечедасул магӀишатги буго мискинасул дугӀаялъ цӀунараб. Чанги обществоги буго гӀадлуялъ тартибалда чӀезабураб, гӀадлу гьечӀеб бакӀалда зулму букӀула, бищунго Аллагьасе бокьулареб чӀухӀиги зулмуги буго. Цинги цоцаде взаимосвязанный жо, гьадинаб связьги абун нилъеца къед бачӀунани, жив-жив чияс по отдельно ганчӀал лъугьин абун къед лъугьуларого, лъугьулебила? Лъугьулар. Гьеб взаимопонимание бу жакъа бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Взаимопонимание. Цинги ха, гьел цоцадехун связьги букӀизе ккола, цо чиясухъа гъов лъугьулев гьечӀони, кӀиго-лъабгояв рекъон бегьиларищ гъов гьабизе? Бегьулелъул, асхӀабзабаз гъазаваталъул рагъалде улема мискинасги балан гъубе жо, квен-тӀехалъе бечедасги жучӀе жинда рекъон гӀуцӀулан, исламалъул щиб жо? Сапаралъ бусе жодоего бугулъих. Гьедин гӀуцӀараб жо гьаб исламияб динха, гьедин гьабизе кколеб жо буго гъоб. Амма жив чи жин-жини хъа рукъалъ ургъалдагун, тӀокӀаб жо ургъалда гьечӀунани, гьаб дуниял гӀалам кӀуйдулги цӀун гьасие рукъа щиб кьезе бугеб, доб кӀуй асул беги бачӀугелъул цо къуялъ. Гъоб кӀуй асул рукъа беги бачӀизе буго. Гьеб ккола гӀакълу гьечӀолъиги, бичӀчӀи гьечӀолъиги. Гьеб жо къварагӀун жакъа гӀадамазе бичӀчӀизе. ХӀакимасда ккани дунин довги хьвадани, бечедав хьвадани, гьадиган хьвадани, цӀаларав хьвадани, гьадиган, гурищха нуж кинал къосарав дун нуцӀа хӀувитӀарав, гурищха антум мушрикун илеган гъоги хьвадулев вугунани, цинги ха. Мискинав факъирги вугони, киназго малацаги вухун, дова гьарди кьеризавун, аримала доцоха дембелаз, доцо духав рухули кин гъоги вугони чӀезавун. Гьеб общество нухда улеби? Гьеб общество нухда уларх. Цинги гьеб жо къварагӀун жакъа гӀадамазул уриби инех, гьеб жо гьазул уриби уларо гьазулх. Гьезул уриби улар. Дун Хасавюрталас унла чанги ха, кӀиго, масала, улица буго, гьанже нормальный ха, минаби ругех. Эвас кӀиго мадугьаласда гьуркьу буго, тӀутӀухъ хъур асфальтги жуги гьечӀебад. Неца цӀехолеб аскӀов вукӀарасда ле, анкьго кубалъул бетонный мешалка камила 25 гъурщи давлев васха. 25 гъурщ кӀиявго мадугьалас кьунани, гьеб ккола 14 кубха, гьеб жо ккола изагӀан нух тӀезе бевулеб жух. Гьеб жоги тӀун жо цо нух гьабизе бегьиларива? Ще нилъ ругьунлъун руго, дубасан дотация, убасан бюджет, дубасан, как будто нилъеца жо гьабизе бегьулари кинги. Как будто нилъеца жо гьабизе бегьулари кин. Гьанже 25 гъурущ гьечӀев чи Хасавюрталги вукӀуларха, вукӀулев? Я, гьев вукӀулар. КӀвар гьечӀолъи буго. ХӀадисалаги бугъа, изалату аза гӀани тӀарикъи садакъа, нухдасан зарал баз иннаби садакъа бугинав. Гьа, топ, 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 ямаса, чок, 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 машинги бачун ялса. Ва цо нух гьабуна. ЗахӀматаб жо буго гьеб жо гьабизе. Гьеб жоялда нилъ кантӀизарулел гьечӀо, Аллагьас ще диналдаса рикӀкӀад рукӀун. Диналдаса рикӀкӀад рукӀун. Дин бугеб мах Аллагь чияс илгьам гьабула. МухӀаммад, ГӀали-хӀажи, гьаб гьабе, дов гьабе, гъоб гьабе, гъов кӀула Аллагьасул контролалда гъоркь. Дин гьечӀеб мах гъов чи вуго Аллагьас рехун тарав чи, цебе ккара-ккара жо гьабулев вукӀула. Гъосда кколеб жинца абулебщин жо цӀакъ бугебинавха. АхӀмакъав гьакалгаса, гьага-гьагуни жуги гьабулар гӀабдаласха. Гьабуларевха. Гьедин гӀемер-гӀемер жалго нилъерха. Гьанже базар къутӀун улев гурищха? ГъутӀудаги цин букӀул гьадин жему гъоцо рекӀулел жо, гьалдал гъо 100 батӀел рукӀул, гьагъаб жо гъурущ бачӀун жо цӀикӀкӀизе букӀис. Ягъар гьагъаб бакӀал цо Аллагьилан хъван, яги ха нужеда Аллагь кӀочуге, кинавниги инсан хвезе вугев, куллу нафсин заикъатул мавт. Цо щолдухъ хвезе бегьилари? Я. КъутӀиха Хасавюрт гьаб кӀалса доб кӀале щвезегӀан, жанищ дуда. Нахал руго, хӀанал руго, хамал руго, гурищха, абоял руго, кинаб кафелал руго, кинабго буго. Вас, гьеб жо бегьиларищ гьабизеха? ЦогӀаги Аллагь рекӀеде щолеб жо букӀине ккеларищ? Бугониги цо кидалаго чӀвараб, цинги цо фонд «Инсанал» чӀвараб цо жо батила, доба гьебги цо бихьулареб бакӀал, бакӀги щвечӀого. БакӀги щвечӀого. Дин кквезе ккола, вацал, динха. Нилъеца жакъа гӀарац ккун буго, хъулухъ ккун буго. ГӀарацги хъулухъги ккун буго, къан, нилъеда абун, «ГӀадду гӀалайгьим биннаважиз», асхӀабзабаз, хулафаз нух кквейилан, дин кквейилан. Гурищха, «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квербакъан. Ай, диналда нахърилълъанани. Аллагь нилъер квербакъиялъе хӀажатав чи гуро вугевха. Гурищха? Нужеца Аллагьасул диналъе квербакъана, Аллагьас нужееги бакъила. Нилъеца диналъе кверги бакъичӀого, Аллагьас нилъее щиб бакъилеб? Нужеца халаб гьабсагӀат общий куцалъ босани, нилъеца диналъе бакъулеб квер щиб бугеб? Гурищха? Нилъеца диналъе бакъулеб квер щиб бугеб? А диналъе абурабги батула цо жиниго цӀарги гьоркьоб бугеб, жиниго реццги гьоркьоб бугеб, диналъе абун бугониги бащдаб процент жиндиего батула гъосулха. Бащдаб процент, жеги цӀикӀкӀунги батула. Нилъеца Аллагьасул диналъе кверги бакъичӀо, нилъее Аллагьас квер бакъуларо. Мисал, гьабщинаб нигӀматги кьун Аллагьас абулеб бугони, гьаб цо пулана жо гьабейин абунха. Гьанже нужеца халабе, закат бусеха, закат буго 2,5% бугеб жо. Аллагь цо чиясе миллионал кьураб маха, миллионал кьураб маха, миллионал кьураб маха, цо чиясе миллионги кьун дуца абулеб буго, ле, гьав цо мискин чи вачӀараб махалъ цо кӀиго гъурущги бащда кьелин, кьеларилан барахщулев гъо. Гъо бечедав чиясул кӀиабизе гъосие жо кьезе ракӀ билълъине бугеби? Я. ГьабсагӀат гьаб Хасавюрталъха закат бахъани Дагъистан хьихьизе кӀолаха. Дагъистан хьихьизе кӀола. Нужеда ккоге дун гъурущ лъаларев чилан. 10 класс тӀугӀизе даргияз русха пих бичарав чи вугин эбелалдасаха. Гъурущ я хорошо знаю, особенно евро, доллар вообще знаю. Дудах. Гьаб Хасавюрталъ закат бахъанани, гьадаб Саудиялда бугеб, гьадаб хӀежалъул гӀарцуца гӀарабазда йикӀула, Саудиялда кӀула кинабги арабский мир хьихьизеха. Цин цо хӀажияс доба хулеб квани хвезабулебщин жо халабе нужеца. Цин ретӀуле, ретӀел бусуле сайгъат малъичӀо. Это сумасшедший. Гьеб мехалъгицин Саудиялда жани, Макка-Мадинаялда фукъарал рукӀизе бегьилищ? Бегьилиле? Я. Дора чанги кварталал руго, унго гьаб мискинлъи гьаниб бугебищилан ккарабгиха. Щеха бугеб, щегоялъа нилъеца диналъул формальность гурого хӀакъикъат цӀунунгутӀиялъха. Диналъул формальность буго нилъер. Формальный жоялъ рукьулар. Цо формальный здание, малейший землетрясение ккан биххулах. Доба Турциял биххара кинигих. Нилъер формальный диналъ нилъее жо йикьулар. Дин букӀизе ккола рекӀелъан ахирисеб. Кканани мунгоги хвелев, кканани хъизан хвелев, кканани лъимал хвелев, кканани буцӀцӀи хвелев. Гьеле гьеб кинабго хвезабун Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс аварагасда аскӀов вугеб заманалъ. Нужеца халаб гьижра гьабун улема, живго букьарма хвезе бегьулев чи вукӀана, жиндирго яс Асма букьарма хвезе бегьулев гӀадан йикӀан дуе гъару, цинги Саврал тӀаде ячӀула квенги бусун, жиндирго лъимал букьарма хве кинабго буцӀцӀи стахги бусун вукӀана. Гьедин гьабунгуни гьаб дин жо кьоларо, вацал. БичӀчӀулев гурищ? А жо кьоларо. Абула, дин биччан бугила гьаб щейили квешлъараб. Ва дин биччанаха, нилъеца гьабичӀо. ГьабичӀема квешлъиларищ гъох? Аптекаялъул муцӀби рагьарал гӀоларелъа нилъеца дуренигун дару бусулеб гьечӀоних. Дов муцӀби рагьарал гӀолевищ дов? Нилъеца доб кьогӀаб бугин, гьасе данде ккечӀо махӀ бугин, дов цоясе данде ккечӀо цинги гӀарац кьезе кколеб бугин, ав цоясе данде ккечӀо аптекаги рагьун буго, унтун нилъги руго. Доваса пайда буси ккеларищ? Кколелъидалха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб дин бичӀчӀизе, бичӀчӀун гьабизеги, цинги нилъее цӀуни бугоха. Аллагьасул балагьасеги цӀуни буго, нилъеда гуркьу жахӀда-хӀасад ккеялдасаги цӀуни буго, загьириял батӀинал унтабасе цӀуни буго, единственный гьеб цӀуни ккола дин. Диналъ гурони чи цӀунизеги цӀунуларо, вацал. «Ала бидикриллагьи татмаиннул къулуб», Аллагь рехсиялъ ракӀ рахӀат гьарулиланха. РекӀел унтабиги, психологический унтаби, киналго унтаби, гьеб кинабго жо буго нилъер динги ун, цогидал Windows жаниб бачӀиялъ бугеб жо. Цинги жаниб бачӀиялъ бугеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, халалъун гӀайиб гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.